Azul d aḥmayan fell-awen, ad d-nernu yiwet la vidéo nniḍen ara nerr ar YouTube, bac akken ad yamen belli Ḥmed Aberkan d nekk, mačči d wayeḍ. Axaṭer winna yewwin les vidéos-inu, yewwi-tent dɣa akka, s ukaskiḍ-agi, yewwi-tent s la veste survêtement-agi. Donc c'est pour ça i d-lsiɣ diɣ la même chose, bac akken YouTube ad iẓer belli winna, c'est un faux Ḥmed Aberkan. Donc, akken i wen-d-nniɣ, ḥuddu aḥunnu fell-asen akk, i wigad iqeddcen akk ɣef la statue neɣ ɣef la stèle n Cacnaq, d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. I umbeɛd, yiwwas, ma tebɣam, ad nexdem tan live, ad d-nejmeɛ akka rebɛa, xemsa medden, setta medden, ara ɣ-d-ihedṛen ɣef Cacnaq, ara ɣ-d-yinin akk l'histoire n Cacnaq amek tella. Ma uḥwaǧ ara aɛerbub i d-yusan iḍelli, a ɣ-d-imel neɣ a s-nini belli d nekni ay d nekni. C'est pas la peine. Nekni aql-aɣ di 2971, nutni armi d tura i d-ssawḍen ar 1144 waqila neɣ acḥal. Donc, ay atmaten, ur ttṛipundit ara. Ur ttṛipundit ara, on est la plus ancienne civilisation, on est des Berbères, on est, nekni d Imaziɣen, nekni d Leqbayel iḥeqqaniyen, iḥurriyen. Donc, bɣiɣ ad awen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Ass-agi, atan nexdem la statue n Cacnaq di Tizi Wezzu. Alufan, je lance un appel i warrac n Bgayet, i les jeunes n Bgayet, ad xedmen la statue Axel deg wabɛaḍ imekwan dinna ad xezzren une place anda ara xedmen la statue n Axel, bac akkenni diɣen takit, akken i k-qqaren, ilaq ad s-neẓẓem lebṣel s allen i yiɛdawen. Umbeɛd, ad nuɣal ar Tubiret. Tubiret, ma yella wamek ad xedmen les jeunes-nsen, les jeunes akk n Tubiret, ad xedmen la statue neɣ la stèle n Masinisa. Ilaq ad s-neẓẓem lebṣel s allen. Umbeɛd ad nɛeddit ar Bumerdas, diɣen ad nɛeddit ar Berǧ Buɛrariǧ, ad xedmen akk les statues Imaziɣen-nneɣ, wigi, d wigi i ssneɣ, d wigi d lejdud-nneɣ. Mačči d Ɛumar bnu Yeɛqub neɣ ismawen-nsen akk widak i ɣ-d-ttaddren akkenni, wid ça fait pas partie de notre histoire. L'histoire-nneɣ nekni d lejdud-nneɣ, d Axel, d winat, d amek i s-qqaren, d Cacnaq, d Masinisa, d Dihya, aṭas, aṭas i yellan. Win yessnen akka cwiya l'histoire n Axel, diɣen takit ad tt-id-iḥku, ad tt-id-yini, ad d-ixdem un live. Aql-aɣ yid-s, ay d-isiwel, ad t-nɛiwen, neɣ ad t-id-saliɣ ɣer live-inu nekkini, ad s-d-awiɣ aṭas n lɣaci, ad ɣ-d-iḥku l'histoire n Axel. Win yessnen l'histoire n Cacnaq, diɣ kif kif, ad ɣ-tt-id-yeḥku. Win yessnen l'histoire n Masinisa, ad d-yali ar ɣur-neɣ, neɣ ad d-ixdem des lives, ad ɣ-tt-id-yeḥku. Voilà, tura aql-aɣ nɛedda ar les étapes lɛali lɛali. Diɣ ad d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa, leǧwameɛ-agi mačči d ayla n ddewla, mačči d ayla n ccu'un ddiniya. Leǧwameɛ-agi d tidi-nneɣ, d iṣurdiyen-nneɣ, di tudrin-nneɣ, deg wakal-nneɣ, ad nexdem yis-sen akken i ɣ-yeɛǧeb. Ma nebɣa ad ten-nesseɣli d iṣurdiyen-nneɣ, ma nebɣa ad ten-nekk seg wakal-nneɣ, ad ten-nekk seg wakal-nneɣ, ma nebɣa ad ten-nessexdem i wayen i ɣ-iɛeǧben, ad ten-nessexdem i wayen i ɣ-iɛeǧben. Mačči kunwi tesɛam akk les salles de cinéma partout di tmura-nwen, ay iɛerbuben, tesɛam les maisons de jeunes, tesɛam, ulac ayen ur tesɛim ara, les bibliothèques, les conservatoires, ulac ayen ur tesɛim ara i warraw-nwen, nekni, vous nous avez privés de tout loisir, de toute distraction pour nos enfants. Truḥem-aɣ, tebnam-aɣ leǧwameɛ, u leǧwameɛ-nni ad tessexdmem kan i wayen ur nemɛin ara, i wayen ur ɣ-d-nettak ara lfayda. Leǧwameɛ-agi ass-agi ula nekkni ad nessexdem, ad nerr dispensaire, ad t-nerr la maison de jeunes, ad t-nerr i warrac-nneɣ ad leɛben karaté daxel, wagi nneɣ. D nekkni i ten-id-ixedmen. Ulac dinna, ur tettalasem ara deg-sen. Nekkni i yettxelliṣen aman, d nekkni i ten-ittnitwayin, d nekkni kullec. Vous n'avez rien à voir avec nos mosquées di tmurt taqbaylit. Tura ma yella wanda d-tefkam iṣurdiyen, ccah nkellex-iken, neḥca-yawen-tt. Akka, neḥca-yawen-tt, nkellex-iken. Akka, ay arraw n Bexta, akka, ay arraw, ay iɛerbuben, nkellex-iken, ma tefkam-d duru i leǧwameɛ i yettwabnan i tmurt taqbaylit, nkellex-iken, parce que d akal-nneɣ. Tura leǧwameɛ-agi nneɣ, ad s-nexdem akken i ɣ-yeɛǧeb. Ulac lecyax, ulac tuddna, ur rien du tout, ad s-nexdem i la musique, ad s-nexdem les salles de fête, ad s-nexdem ayen i ɣ-iɛeǧben, ur ɣ-tettalasem ara. Voilà. Ma d widak akkenni yettalin, yettṣubbun, ayɣer i nxeddem Cacnaq? Ccah, amek Ɛuqba tesṭalim-t deg wakal n Tmazɣa, i tmurt-nneɣ, ur d-nenni ara aḥ, yerna ixdem axeṣṣar, izenz tilawin-nneɣ, izenz irgazen-nneɣ, yenɣa, yezla, ur d-nenni ara aḥ. Nekkni, Lamir Ɛebdelqader irrundan, ifkan afus, ifkan tamurt Tmazɣa, ifka-tt i Iṛumyen, ifkan le mot Algérie-agi, ifka-tt i Iṛumyen. Txedmem-as la statue, nekkni, lejdud-nneɣ i ken-ittḥaraben, i yennuɣen, qui vous ont combattu, eh ben, le combat continue. Mazal ad nennaɣ alamma d-nerr akk tamurt-nneɣ. On n'a rien à voir avec vous. Ruḥet ad tuɣalem ansi d-tekkam. Les chameaux llan, truḥem s les chameaux, qqlet s les chameaux. Vous n'avez rien à voir deg wakal n Tmazɣa. Vous n'avez rien à voir en Kabylie. L'histoire-nneɣ, nekkni d Cacnaq d terbaɛt-is. Kunwi d Muḥemmed d terbaɛt-is. Nekkni, on n'a pas besoin de vous. D ayagi i yellan deg-s. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.